Итоги хинан бухефирге сакасер информационе бири сурин тахартин кроягот студия гаван якаблебле либин мангай сурин сонтан кругасты билсин. Республика Никисайдыда нучар идыгар түстенер хелин экономика форумугар сакасерин делегациятын ледин түмүгүн тахардылар. Амма кинигер икки федеральный программанан таз жилери туталылар. Сахасыргар социальный столталар проекол оқокиллер арен турбуталылар. Жаңа жаққа қаптарыман әмчеттер нәхленеға бұғыны берен әрәлілер. Қапсағайға андойду чемпионатығар күтті бұд саха бөғыстырын жестәтілер. Владивостокка экономика линге форумун үхүс күнө республика салатата канны кескилер проекттарга или баттаспытын Илдар Ханайсы Николаев ихтиннердем. Кине Владимир Путин кытылар пленарный муньяк сүрүн бебескетигер чолан дойду уху килен сайдыдыгар токтон астам. Мансерге сахасерин делегацията үс күн устата хүрбебес төбіленге или баттаспытын белететем. Оны таханан республика улустарын быстала суық үрдік күрілер отынан качыр бопуруху көрбіттерін Айсы Николаев әтті. Бихи президент Каян даны бу энергетика вопросы хахайригер да болун, атын даны бу регионерге болун шойдык бахарылдык тақтар. Бир өттүттен тариф күз улаханлык үддеу вақтар, икүс өттүттен бихи каян даны бу уот хитимин даны бу жия ити берерин даны лоб баспаккабыт, тоқты улаханы авария тоқ, системалар шойдык үллек тақтар ден хорудағы Россия правительствыгар берді. Владивостокка буалар улахан түмсүүгө Саха Республикатын правительствата Чукотка автономный округун уна Артик телекомы кытта договорга либаттатам. Ол итинен Артика улустарын сыппарат хигер кылгас кеми хигер көхөрү ыктырам. Туз хоту бөхөлөктергер түрген интернети киллери ыктырам. Санатан эттекка Элдар Хан көгүл эхнинен былырыңыттан ыла Артика уна рак бар деремнелерге аныгы түрген сибэхи колбоохун телекоммуникацияны сайыннары күхүрөр. Республика инвестиционный кыгын элеңе экономика форумын кыттыл ақтырыр дүктік сыналатылар. Онуға ұху келін бір бөдің региона анығы технологияға тирағырын бәе продукциятын оңыран таска тахаран батырар бағалақ. Оны тәңе салалықта республикаға промышленнағы тәңе креативный экономиканы. Ол хигер IT кейіне салатын тора тупаққа тәңе тұтан сайынырар бұланнақтыр. Жукусы корапыт беге сахаут серин сахаут серига келер жонга барларга баскы кораттар болар эмлеттен кеп жонга эннеген туризм хайдарга жукусы корат солтата харулахан беге гостиницалар быт беге исторический объекттар быт бартын көргүтөн туризм центр болуктуна да эти баскыда икке улана креативный экономика вот сайдарга өрөк объекттар буларга оо яннар туларга жукусы корапыт бу мастер планыга уже 12 школа у нас оо гуяна межвузовский кампус кирежалы тасыра гона нигир көрүс багыр хазда күн ардан өймөкөн улугун өймөкөн уна орто балаган намхак сирдерин уулун сөп мансерге өймөкөн солун хүрбекис километрга 90 суолу сурайдам онун сорок нехлектерге томторго орто балаганга чүгейге транспорт сырыта качактанна Дробиялыргар хачақтақ оғылару чөлігер түйелер кейін байынна жай күттілі ақтыргар онына кенелер жекергеттергер әмие көмелі хөр. Манна үсістен тақса кейсін янан дробиятын бөргетін тағыста. Онтын улахан аңара оғылар. Кенелері көмнелақ үләхеттер арас жарықтарға сұрытын нараллар, өйдіүн саналын чапчилергер психолог сүбе ама болар. Ол курдик бичон кытта биге сүрдө халбак социальный психологический ана социальный физический өңөлөр оңоробут маннык олоктуругар күтүлдү бетак түгөндөргө түбөспүн жөндөр сүрдөган психологический көмөгө надиялар олону төрөпүттерин кытта бу оор кытта келбит улахан жөнү кытта үксүн онну күлелийбит ону таханан кенелер эмтек оттоок чейдери хеллер туох массажные ванналар, голороллар, он сүрдөх албактык психологтор кытта алтыгалар кепсетеллер. Нюрба Сунтарулугун волонтёрдара Москвага тиен саха волонтёр хамсахын үлетин хамнахан билестилер. Баарбыт байыстарга тирах көмө була сылжар бир дойдулактарын кытта көрүстүлер. Мансерге салгы аяннарын сыылын кепсетилер.
саха сириттен тибит бөлөк илмен көлге 19 бригадага кыргыз пыт саха бойыттарын көмүйлерин өрөкөтө арсыллах ретле дендеринага тиер бланнахтар көрдүрүлөнү балаган ыйын 15 күнүттен сагалыктара ону таһанан жөнкүйдө кыталыктара огон народный фольклорный ансамблын итилдечилере медведь көрдүр этерет байыстыргар осколог олоргор олоктог нелениге догордуу сыгын олоктон кенсири көрдүрүктүрө саха народун культуратын сырдатыктыра. Бахрбит байястары көшсөммін. Бу бахрбит байястары мия бу поисковай хамсаахынга күттіхалдара буаллар деммін. Бу билинге херіге хорақ байястар бута мия Аллах хурағау вақытан қалалар. Ону байяст хурағау вақытан қалы вақтақ, кені қаяндағаны болуылы вақтақ. Бу сақа волонтер ден донор балларын істебіт күру, дебу донор қайдақ түгіл әлейлерін бісияқ бітін мия бағарымыды бұманны кәлемет бұторабыт. Саха сиригер социальный сертификат ден бирайга локко киллерери тургуталлар бу тоху сургу анал керискега кирер жонго ол хигер доробиялардан качактарга согото калбыт агамсаастактарга тенне оло хыраханыгар түбеспиттерге бириктире маннык документна кихи социальный улехети жетигер ыңыран кыгалгатын быхаттарын сөп ол хигер жетин отун өрөтардарга коммунальный өңөтүн төлүүргө онна да атыңга көмүлөхүндер кыктанар. Ама харбах желяхтер онна түрөппүт көрүүтө истите суок калбыт тулайык оолор ылыктаг эки жерлерин улуус кинигер тутасыл жаллар бытарган тымны түйөн энине тутуу лаханын бүтерери үле үйүгер сылжаллар. Кендеки сылларга молугугар харбах туруктаг жээлертен граждандар көрүү тулайык онна ияга көрүүтө истите суок калбыт оголору жээнен хачыы программаларынан агыс элбек кабартыралак же үлага кирбите. Ол кенне аспыт сылга икки саңа жие бастыкы сыбайалары түйен билигин тутуулелере бараллар. Бир улахана биекке малыйожны улуссага турар 5 мендеменнах, сүз 100 квартыралах жиега күн бүгін тутуулете тигинетчи барар. Переселение программатынан осеннен бу 2019 сүдбе 5 сылга ақа кирбит биека. 16-нчыдан тақа квадратный метр бар. Быйыл биека бу манна амма нелегер икки объекты тулуадер. Опсай квадратный метр 6-6 квадратный метр. Бу объектке билген бу молодежная онда курушуба быга куутуат 5 тестах 5 подъездах 100 квартирала жер тутулатурат мантам улана эттон квартирата бу бияка переселение программатан тутулууга онда сүтбө 1 квартира бу тулаяк оолорго ден программанан бу квартира берилектаг онда 12 квартирата бу свободный атыга таксыга. Бу барагай тутууну экострой хаатчактаммы деп бетнестеак тирилте сүрүннүр билигин манна Таджикистантан келбит тутуу бригадетин кытта олохтоак уолаттар үлелиилер. В данный момент мы первый этаж как полностью в два подъезда закончили. И в третьем подъезде вот идет, сегодня мы добавили, ну не сегодня, на этой неделе мы добавили еще людей. Там начнут еще два подъезда. Ну около 20 человек тут работает. Мы надеемся, то, что график, который нам поставили задачу, мы вовремя сделаем, сдадим качественно. Вовремя. То, что зависит от заказчиков, то есть они все, это, материал все доставляют нам вовремя, это бывает. Ну, как видите, тут все есть, и арматура, и опаловка, и все есть. Ну, мы постараемся сделать побыстрее и сзади это добить. Тутаатчылар биеги эхил барытын бүтерен олохтоокторго туттарар багасын алахтар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Амма. Мене ханалас улухун жанкадатыгар Андрей Холмогоров кахайствата сүйхи эби хылгаранан 300 тонна силихи гуагам. Он тахнан сайын устата 100 тахса тонна синағы сулан, 200 тахса тонна оту оттон кыстыкы кирерге белем олырыр. Жанкады баханатыгар сүйхи эби хылгын белем нэхэнге бүкіндерге үле сағаланан силестеген үлетін үгене. Кахайство кахызда сылын подсолнуғы кытары эбиэхи бүккуяныхан күйхмас соңырон силес белемнен бир бастың опыту тарғатар. Быйыл кармапроизводство программатынан саңа ымтызы тырақтарланнар материальный техническай базаларын қаңатан техникелерін саңарды бұттар. Бағанаттан күйхмас саны қомуян үлджен силес қарайыр серге кемпендей туғынан тумалан силес белемнилер. Урамында көт машина бар, хеп? Оның көт құлым құтамын. Тұрақты көрі тәкияға. Жанан олан бірақтан беріп. Дөәт онына керері бір мандық тұққа? Дөәт еққа көрі. Жанан олар ағалар бұқыла айты. Бұл үлдетейте оқ болан, жолды күтен қалар.
Оно кахан котонго кахан килерати кустыкка. То си бидем бурети булла. А. Тиби эди. Кайсто бийлги кустыкка 300-чага төбөсү үлөк кирер. Үттерин отойттан сагалан коту кооперативке туттараннар, булааннарын 6 долларор соруктактар. Жаңкадылар өрүс сергелер болганнар бийлги курайы жылга улуканды когустар бакка. Окко булааннарын долларон олороллор. Ата каласыздар бите булааны 5 нехилеги. Календарьтан кердеш биттерин, онда этенгеттан аттанлар, инеме тоочу мекелер келен аттатылар, билин тумунлар эме келен аттан бардылар. Эн каста нехилеге календар кердеш биттерин, онда бихетта ба. Шел барын аттан этенгеттан, уласамыт аттан, бәйек кердеш кепсетин аттан, аттан. Манастырга кайызда сайын устата ыңыры сүйүс уятын көрөнистен үмөт сүрдү биттер. Ону таханын 5 гектар сырга кортоопуй ханнар, осколуну кытары дуога бардахан үйренетчилер содорке менен кортоопуй хомургар таксыактара. Быгатын эттеке кайызда нэхеле кокса үлететтен туура турбакка бир санаанын түмсүйлеакты күрелехен, тыя сирин, тыя кайыздатын салатын салайсаллар. Зоя Герасимова, мене каңылас, Жаңкаады. Халлан билде сөрүйкен итине кочолунайдары сите оттолик болан үгүс кихи букемне тумуулуур жаңныр. Итинтен сеттерен эмчиттер нэхеленяга быхыыны биирен эреллер. Быйыл күхүн республика локтогун 6-10 быхыына быхыыны ылыга. Эмтеах сурадаханы атыржагы ыйгарагалан улуустарынан түңөп биттер. Быхыы сорок эме балыхаларга ныгыскине дилага бар болууга. Атын осынын бесплатный прививканнан 6 дырттын үйе састақ бары олар прививканналар. Манитенге школа, медицина үлігеттері, ЖКХ, транспорт үлігеттері, социальный терітті пациенттері үлігеттері, оныттын хронический ырылақтар, беременнедер бары бесплатны прививканықтақтар. Ол егерді білден тұрыр школы олар, оны детсатқа едер олар, детсатқа оны школаға поликлиникалар, бригады тереннер, оны келендер прививканықтар. Үйерақ жылы сағаланан оскола столовойдаргар оғылары сыла сағынан ахатан әрәділер. Бұ үйерақ жылғар республика үйерін әчетін 9-19 бірхіна урок кәнне сыңыланға ағықтақ. 18 оскола столовойдаргар сүйіз бейін үйерін әчі бейді күтулы түйен күу қаз сұй сай. Сорық оғы ағын саңа ұлар. Адыттар қай үйе ағын тотон урокка тебінәрі айманалар. Это хрисетин, он на вафле, а с учей. Бегун картошка переагатан, еще бай. Минникес. Борщ, суп, каша. Сылас кағы мин, хортопуй, каянда салат, эбетер фруктам. Отон утага компот. Итинник асчыттар күнақсын арағы астан остоларга тардалар. Ас амтаннах эрери ого чеген буаларын тухугар. Басда ары, быста сыя болбат. Бир веренетчи күнге ортотнан 700 килокалорий дағы үстенер. Начальный кластер алтын күрдағы соғы аханарелдер. Аха. Онатан оны тахынан суы күттілақтарын оғылары. Оны тахынан бәбіт, біле, әлбәк оғылақ ғылар оғылары, инвалидтер, барытта тобыс толыру, социальный категориянан оғылар ағынжалар. 18 оскола үйренетчілерін сылас ағынан сергелек комбинат 2 сылын қачыр. Сарсырды 5 частын мин бұғаран бидімеден, чай өрін иеті құбуғы суген, асчыттар кейе алтыға дейері сүйектерін үрдігер сылжалар. Бартын ұлғы барахат бұрын. Олға антанлығы приправыл туыс бұл деген жері ұқырок бұл барты бар. Мемедегір әттәқпет, оңғы бұл обязательно, қағылақпет, үй ары барты сібеге чөбе тұмын. Второй бұл әмен ұлғы жа. Оғы ағын астыр-сірдер білден тұран үпіра сырдық болуқтақтыр. Иеті құмығы анамыд долбурдарға ұруқтақтыр. Оны астамыд ас анализтің ұқтақ. Итіндік ірде білтуту ғулар әрәрі үгіз остылы бой ұлықтақтық саңардылла үрімінене илік. Пиши блок саңарды тегер кәджек региональный да федеральный да бюджеттен ұлғандық үп харчы көрілі бәкі тұрбұты өлігін саңа келер период национальный проекттерге именно осколаларға пиши блоктары саңардыға болғымты ұрылықтақ. Пиши блок өрімеуінігер оға халығын астыр сердер әрімонның аллара, астыр ехіттері, хомостары көрілі өлігдәрдір.
Виринетчи иңемтелек ағы ағатағына әлбәқ сетейленер Дуруобай Сылдер. Онын балағынын икес күніттен осқуалы осылу байдырам ас миннеге сытынан тұнуйдулар. Холбан сүйіз төрден ағыстығынчы виринетчи ұруық бүтті да ағы ұстанар. Ол егер 6-12 тұғынча алын сүйіқ класс оғытым күнге икеде босқа ағыр. Екатерина Мостова, Стас Потапов, Чекускай. Кин коракка били күнігер онна оғаса асылғарана мұт Советский Союз сағанағы үйерек малын бұстап катарылыннам. Веренәтші кенігелері, тетіреттері онна сколы ғотын Советский кемге кәппет форматын араға жон көрітігер тұрдам. Тірәхін сақа сәбен народтарын музыкатын онна фольклорын түмәлігер балағанын үрбе бес күнігер дейді үләлеға. Қаз бірді бит, осколаға тұппыт парфиелі, сумкатта, осколатын таңаға тетерәді. Бұ барда қаз бірді кейхі күнді, оны бұ үйрақ жылы сағаламыдынан бұ қабарларына қардалан тұрып, бұ күрдік бұстапканы тұрырды бұд. Әрекке сағая қақсана Қалыбыр Национальный Библиотека кенегеті, оны Қалыбыр бұ ұрыққу кәміне өсі үрбілісі ғана туғаныллах дебіт, ручкалар, пеналар, осколный формалар. Онна отон бу ого онны учитал туттар атрибуттары турдылар. Отон үйе билүү балагандагыр эрге клуб жете төксүйөн туруктагыр аспыт кемей санатар түмөлөн урукка деспиттер. 1954 жылдагы тутуулуканны камсабакка түспөккө турар, кыгынын отулубат болан сайынын эре үлөлөтөлөр. Мандабел 1930 жылдардагы мал салкытары бар. Бу музейи арыйыкка дээн анбастан Галина Жендринская тыл көтөкпүтө. Кені бір дөйдулақтарын көгілен рүкку мебелі, хиті, хомуғу техниканы мұспута хомуй бұтам. Бұ түмелге орды күтча жон оғылыр сөбілен сылжалар әбітті. Ама елбәқ экспонаты, қолы бір үті бұлыргі, олық бұлыргі экспонаттары бігі үті күр жағас бүт. Балағынақ нәлегін бір үті күр жаға үлі бітір анам. Мария Семеновна Сафронова бир бите, онотон жоннор бәлерин руку коллекцияларын, иттерин хомостарын бир битерге ротон беги мақтана бит. Жоннорун кристиандар, якиндер у бастан отон бу малдары бәлерин чакаланнар ото хрит тақтары кеп. Быйыл Эжиген Оройунын кыстатым нехилеге төрүттемте сәтті 10 сылын белетир. История бұйын сәгетті қат 1905-1904 сылаққа Эжиген Оройунын сәбетін бұхарытынан кирафонна коммунизм сола қолқостары бөдөң сөтер сылттан Куонара она қатылын нехилектерін олықтауқтырын көрін алан кыстатым нехилегін төрүттептірем. Кыстатым жоны сәргете бүгеттен кәлбе жарықтарын умнубакка табаны дәлетәлілер, болтулар, балықтылар. Үбілөйдәқ тарайын кәлбіт жон сәләлі қамыларыттан, әбенкен ұротын үгеһінен ұрастыны сүрі дөйдіну ағады сәріттен сағаланнам. Бүгін әғалды тұлылар әтеленділер бастыңларын ағарадылағын болла. Нәхілегі күтті кәкке қысытымы осқолы зәрілі біде, хәтті он сыла әме бәледенне. Жағаларғы арасыларғы үліләбіт үйәдәмі жан аймақ үйәләннәқтір көрсігілері тәрелінем. Мүн ағам мен ием маңы әме келем, натарыттан келем олық тоспыт жоннор, Яғынов Николаем Берегі жонна, Борисова, Ирейда Лазаревна ием. Бұл маңнағы олық тоқ пардарын бардын төрәппіт, әмтәбіт, акушер фельдшер. Акушер фельдшер. Әте бейі мама бұл, онна алтығы бүгін тағыны қоратынан намынан олары бұл. Үбілөйдәқ тарайын иітінен қысытымға түйіләғі таңастыр сұйық өрілің бұхығамайгыға арылынна. Бұл сұйығы социалы қандырақ программынан олық тоқ мастыр, білігін мұшылықтақ сыңғылың олары Татьяна Ермалаева үләғі келдерді. Мантын ала нәхілейінде арас мағонлақ түйіләғ таңығы тіктерер таңасытар қықтыны. Выделка шкур аппаратуры лыкпын багырыбын, кыра выделканы, кис, сахыл, кырса, эмитерері. А так, үксін барытын бейін бәбіт, әбәлер бейт, елер бейт, тұтты бұт, немаларынан істен екпет. Кыстатым үбілөйін көрсі арас культурынай сәргасыдар жағалылар ұтылындылар. Үбілөй көлөнелер көрсі үйлері оның үрің түйін тәрәхіндерінен дөміктенне Мария Полонова әжіген. Қапсағайға андойду чемпионатығыр күтті бұт саға бөғостерін честетілер. Бігігі олаттар бұт дойду сүймердемет қамандытығыр кейден алта күхіл, алта үрің көмісі оның үз бұрынсы мәтәлі ұлылар.
Хапсаға жыттары бірабытылыстуы бірсәдәтілін солбиятшы Сергей Месников әғарделән тұран мақтал сұрығы тұттарында. Санатар болаққа Кыргызстан, Бишкек, Коратыгарытылы бұд бөдің спорт үлгетігер 16 дойдуттан 9 бөғос келен қытынна. Бүгін 90 спорт комплексі Карастол тенігер үліхеттер кубактарын күрақтығыты сағаланан екі түхімегінен ұтылылар. Бастан Кулын Тутарыйға муниципальный тәрілілерге бол бұта, онтон талылан қамандалар жоқұсқай көракқа мұхынулар. Кенілер орталарыптан жақталарға онын әр жоңы бір дилен қиылақтырта лықтырам, оны тағынан паранан арақсан басты рейін күйін көрсі ұқтырам. Қаманданан әме күйісті әқтәрі бұхар ұқтыра. Күрақтығы кубак тұрда ден аттынар. Тудовой коллектив тар оньюлдар манна. Барта он ики команда бар. Кораттар дагыны баалар, ГУП ЖКХ бар, Якутэнерго бар, Алросса бар. Он улустан чөрөптөн келбиттер командалар барытын рейтинан хаяпыт поделили группаларга. Он группалардан ики самый кыста команда тахар финалга, басты финалга, он ики финалга. Национальная библиотека Саха Республикатын Добакка Федерацията тәрейен күрәқтәйі болла, онна жоқұсқай онна қаңала сұлығын добатшыттыра керістілер. Тарыя балаған айын 5-тен 15-гер дері тұлықта қан дойду чемпионатын тұхынан кәпсеттілер, ұрыттылар, оны сәрге мастер-кластарға сұрыттылар. Биллер добатшыттар сеанс берділер. Турнир түмігер қайбыттар сынала біристері ұлылар күттіву жон сертификаттары тұттылар. Дән ден өрді бір, оны мекелен, бәрім қылапын келерін күтті келдік, тәрісті семін алдым. Оны те бұрыларығыр сетейлері. Оттон ұсалданға оғы жарықта боларын тұғығар төріппіттер спорт арас көріңір сұруталылар. Үйренәтшілер орды қанлық спорт көріңінен сөбілен жарықтан аларын бері дәләғім аялмалы көтен білісті. Бүгіндерге футболға оғылары сұрыту сағаланды. Иккетігін жалта салттан Алексей Никенчевич едетіен оғылары әртиен сағалабыд. Етеке мұстатан сеті елақ оғылары иетен тағарды. Ама жүй үрітапыд иккетігін жа Үйнер көліні ұбайдыны сетейлеріттен бұйыл қалсыватлар. Ол көндік 2-15 сылдақ түрі қоғылырғы Республика бастықеде кәдігір ұсалда қамандыта чемпион атын сөкпейт. Қорыққа бұл бұлы... Командалар ұрбақтылы, оны құрақтыры көй бұпыт, бейді құты бұпыт. Финалғы қанды командалар көтірі көсі бүкеді? Финалғы қорқады. Интервью күті бұсы? Менге қаналыс. Білеген интернет үйетігер үгі соға футболист болуын бағарарын бұпыттақ тренер білетер. Бүгін дағында секцияға сұртуын бағалақ оғылар әлбақтар. Бәлер 200 сұрдеуіт болаттырдың құны ұстын саға олар мәсік тәбәрге ара салбастарға өрендедер. Футболы ғамын ғарқан көрім бұл. Тоғы мүйтені бұл әші үліққан ады. Оны бұл түттебе ауы тұққыда бұдан тұрады. Түгіне қатаққыр тиген ады. Кеншеде тұққыда Олаттар бұстарығыр жоруң соғыдық күйіс мәшігі сатабылақтық ұтағарарын, салайырын бары да кәріқсей көрділер. Мен футболы ұңырық сөбілеуін. 2-3 сыл футболға ғырыттым. Сәбілі футболы? Кристиан Роналду. Бұйылғыттан Алексейге кіне езілі әтшеті, тұяған қатар әтшеті Егор Тұрылықов тренерден көмілігі. Аял молық өзен Петру Гунов ұғыс алды.
Ахнарар күн бәле сонларын түмен кәпсәті қайтын нек, аны ғысқы эфирге көрсі қадері.